Belai kheno nangmani kokno question khaikha, mane jora bai miliwi question khaimani, belai kheno nangmani. Kok khe oroni o hai si, chini naimani, ang bo uansugo hor sal, abono ang belai kheno uansugo. Thangnai chwng nukha, 2016 o jephru IPFT rokni kotor kaisa movement wngphuru, aphuru no kubun dopha rok hwnkhe aphuru no Tiprasa rokno movement rok khlai tama si thung hinwi hwnmani. Phiya ba boni pore immediate chwng nukha chini bubagra chini dopha rokno twi dul phaimani. Aro no related khaiwi je osa rokni kokno ang nokno sanani muchungo je, jephru chini communal hinwi jephru, tamani, chini kung bara kung kolok hinwi wnglai tongphuru hwnkhe no osa mwtai rokni bo kisisa twmai sa sinai, abo kisa bathakma hai wngwi tongkha chini borok rok phaimani thangmani rok. Jephru bubagra chini borok rokno protection hisabe jephru phaio, kubun dopha rok chwngno swkhe tuki rorak ya hai wngwi thangphuru hwnkhe no tabo haino hai bwkha warlaiwi tabo chini borok rok sikla sikli rok tei waisa, mane borok bai kubul kuthuk khlaiwi ongkhormani nukjago. Hwnkhe oro jagao ang sanani muchungmani hwnkhe, chini borok rok ani mokolo bo kwbangma jaga no kwlaio. Je khunju bai bo khwnao, kwbangma no report kwlaio, jehetu ang Women Commission o tongwi phaijak ba kwbangma bwrwi rok ano call khai sabai, "Madam, omo hai wngwi tongo, chini oro Agartala o sok salai tongkha, kubun dopha rok bai onek somoi police bai bo romjakmani nukha, amo twi rok bo tongo case je, drugs bo chalaio, drugs nalaio, kubun dophani chwla rok bai kaisa room o khlaiwi thulai chalai, mane ligi lagai wnglaiwi, mo bahai khe report rwlaiwi chini bwrwi rok tabo Tipra Mothani, tamani, TWF ni hosina Tipra Mothani bwrwi rok onek jaga o chwng sai bo rwo, chwng kisa naisokna nangnai hwnkhe no borok report bo rwo, hwnkhe no thana rok bai salai ya khe onekta chwng rescue khai. Hai phano oro jaga ang sanani muchungmani hwnkhe, agirokbo ang nirokno sao, chini dopharokno obono ang sanani muchungo. Guardian wngnai rok, jara guardian wngnai rok, nini bwsa je Agartala o tamoni bangwi tongphai, abono nwng ma sinai. Jara education khainai rok, porasona khlai tongmani, bo sabo bai tong, bo bahai khe tong, nwng je education khainani hinwi rok rohoro, bo drugs de nai tongkha, ba kono kaisa kubun dophani chwla rok bai de twma wng tongkha, aborokno nwng jodi khel khai maya hwnkhe nwng chayawi rega tangwi nini bwsano Agartala rohoi tongmani, abo tamo meaning nai ba tamo ortho tongnai hwno. Aboni bagwi guardian rokno ang sanani muchungo, nini bwsa bo bahai khe cholwi tong, bahai wngwi tong, tangni chwrai rok kintu ang jotono sai ang bo khoroksa buma ang sai mano, tangni chwrai rok kintu chwng chwrai phuruni haiya. Chwng okra rokno ba chini ama baba rokno chwng hwnkhe no bokhorok kongwi borok 10ta kok lai sai phano chwng bokhorok kongwi ama ba khorai, okra ba khorai hai hinao. Kintu tangni chwrai rok hwnkhe borok tamani saksakno rwngjakma hai, saksakno sijakma hai, English porikha hwnkhe ekebare belai sisok kha. Omo hai rok ekdom borokni monobhab nukjakma hai ma tongjak. Haini bagwi onek somoyo ma pha chaya nungya khe pori rok phano ma phani kokno ignore khaio, noro kok nanani naiya. Ar tei kaisa bisphorok kaisa chini yaphao twi tongmani khe mobile. Mobile bai khe kwbangma jagao chini borok kwmamani nugo. Ekdik de drugs, ar ekdik de omo hai khe tongmung ligi lagai, tongmung bijla tonglaimani. Hwnkhe obo hai rokno chwng nai naikha hwnkhe mobile bo kaisa aroni o mediator hai wngwi tongo borok dera thani o. Aboni bagwi jara guardian wngnai rokno o sani jorao ang sanani muchungo. Ang agi bo sakha, tabuk bo sanai, bises khe bwrwi rok. Bwrwi rok wngkha khe no chwng tok twi plam twi plam paio. Waisa chini character o dak nang kha khe chwng bachai thangnani moto sara jibono chwng, tamo hwnai chwng society o bachai thangnani moto belai kheno, tamo hwnai kesep wngwi paio. Aboni bagwi chwla rok to, tamo hwnai borok to kisa miri kugono, chwla rok to miri kugono hai hwnphano borok wngkha hwnkhe tei kisisa borokni bodnam wngya tongmani hwnkhe Bwrwini hwnkhe tei kaisa hwnkhe no kokno kok dera koro wnglaikha hwnkhe bwrwini hwnkhe kokno kok tabuk pregnant pha wngkha ba tei pha dera laikha nana tei hwnkhe bwrwini arono tei bahaino tamani tong kosor cha kosor hai wngwi phai. Aboni bagwi bwrwini guardian rokno ang sanani muchungo transparent ri chuma rok. Ri je chumani, chini phataro, phatarni, tabuk phatar hani borok rokni kaisa ri chumung rokno chwng adopt khaina mani. Onekta jagao borok bo business khainani bagwi khlainai no. Cinema o notoba chini mobile o kwbangma phatar hani tongmung chamung kamung chumung rok nuklaio. Hinkhe borok hai kheno chwrai bo naithoknani muchungwi chunglaibo thikno. Hai phano aro jagao chwng ma bujok thai chini bwsa bwtwino bwrwi rokni guardian rokno bises khe ang sanani muchungo. Bo je phala phili khe ri chumani, even chwng bwrwi rok bo se chini mokolo bo se chwng kuphur no khe kuphur, kosom no khe kosom nukmani hai. Borokni pant bara bara kanglai sinai, sabo ri kwrwi rok khe poder poder ri tight chumlai sinai, bara bara bohogo khe ri si kwrwi kha. Obo hai khe kwbangma chumano twiwi ang waisa phuru bo kok sakha, hoito nirok tabo next generation rok ano jolai pha mano, ba jara guardian rok wngma, omo hai khe muchuk khlai rok nono muchuk tongnai nirok ano jolai pha mano, haphano ang practical no se kok sa waisi. Buino chaya khlai phai sidi, ano twi nwng chaya khlai phai sidi, he buino invite khaima hai wngo. Bwrwi chwla rokni mokol thango hai se bwrwi rok thani, borok bo chwla rok bo borok le, borokni attraction wngo hai se. Tar mane ang je chwla no invite khaimani hai wngo je ani posak porisod bai o chwla no ani bwsak no bolaiwi borok ano chaya khai phai si thung he invite khaimani hai wngo. Aboni bagwi joto jaga o no chwla rok no chaya hai ya, bwrwi rok no chaya hai bo kwlai ya hai phano. Bwrwi rok no chwng borok hisabe nai naikha hwnkhe bwrwi rok no mane omo hai khe lub wngjaknai jinis chini bokhorok ni simi yakung jora tongo. Aboni bagwi aborokno secure khe tongma khe chwng sonman bai tongmanai, aborokno chwng rokha khe tongmaya hwnkhe chwng toktwi hai kwlamwi thangnai. Abo khe bwrwi rokni life. Aboni bagwi ang nono obono no sanani muchungo tabuk kwbangma no jora jora no bui kubun dopha rok bai miya phro oro chini quarter bwskang twi chwla masa masa twi laijak. Chwla hwnkha khe no phatar hani borok, oro bwrwi hwnkha khe no chini hani borok. Ri bo bai khe chumjak, hamale haba khoksajak, saka khe ri si kwrwi kha. Hai khe obo twi khe hingwi thangmani nukha. Ang belai twmai sanai bwkha kosto wngo chini borok rok. Twmai sanai future o twma bo wngnai sisi sai manliya. Haino kobor waijama hai swraimung nangjak hai se wng tong se. Ek chwla rok drugs chalaio, ek bwrwi rok obo hai khlai twma hwnai bwrwi rok porjonto drugs nao. Hwnkhe tabuk kamung chumung no twi bahai no kwbangma jaga o borok bobisot swnam manliya wngwi paio. Bono phala phili wngma bai baksa chwla rok borokno lub hawi borokno tekto rok mang se thang ya hwnkhe boni porasona khlainani boni disturb wng thangkha future ses. Hwnkhe omo hai khe directly indirectly buma buphani bo ses, o bwrwi bwsani chwla bwsani life bo ses. Obo hai wngmano rokha khainani hwnkhe jotono miya okhli wngkha na chini LOP bo sakha a matter no twiwi ang bo o kokno no rwi se sanani muchungo je tabuk puja phai tongo. Puja o omo nani khe ri morokma morokma pailai onai. Kubun dopha hwnkhe bole bebosa khainai, jur kahai chagwi tongnai. Hwnkhe chini borok hwnkhe bole no buini buma bupha buini rabar raja o. Ma bwswk chini borok rok gwnang tong ba. Chakri tong maya kwdwngma bekar mang se. Khe a kosto khlai rohorjaknai chwrai rok. Aswk khe khasiya tabuk hwnkhe no rang sanlaio. Hwnkhe khe tamo hwnai pode por manwi painani bagwi ma guardian rokno ma pressurize khlai laio. Aboni bagwi nirokno ang sanani muchungo, chini dophani rang puisa wngkha khe chini dophani aro thangya, bebsa sabo khaiba. Pujani bumungwi bebsa khainai rok khe kubun dopha rok se. Chini ma bwswk osa mwtai khlai thani o chini ma bwswk kaisa aroni bebsa khlaiwi business khaiwi ma bwswk le achuk nai tong do sale. Ri phalnai hoite arambo khlaiwi, juta phalnai hoite joto duniya phalnai, joto bebosayi wngkha khe no kubun dopha se. Hinkhe nirok borokni jotoni rang borokni thani dalai rok phainai, borok hwnkhe no gwnang khaonai. Ar nini bwsa hwnkhe bole no tamo hwnai buini chwla rok bai thang sinai, pode por nung sinai, cha sinai, omo khe kobor waija lai onai. Aboni bagwi ang nirokni thani obono no sanani muchungo. Chwng tabuk minority ya microscopic wng tongma jorao. Chwng aswk kirima chwngsa bobisot kwrwi nwng o ha-o tongwi de thangma sino thangmaniya. Chwng bomo hai jagao soklai sinai, omo hai kirima chwngsano twi se chwngle juddo se rwlai tongo. Omo hai jorao ang joto guardian tei chwrairokno ang khorainani muchungo. Ang bo nirokni buma haino. Dophani kaisa buma wngwi ani dophani jeni bwsa phano thung bo ani bwsano hwnwi ang kha torwi sao. Ang nirokni thani guardian hisabe sao. Please, nirok omai khe o samo tai thangnani hwnwi guardian rokno tekto ta rwdi. Eba khe no jara kubun dopha bai gurinai rok, nirok lachi di. Kwmajakmani no wana di, nirokni bobisot kwrwi kha. Kwbangma nukha bwle kubun dopha bai kaijagwi, ulo bujagwi tokjagwi thani nini ma phani aro rang nai di hwnjago. Ma phani aro thangwi nwng jaga bumung swirwi nai di hwnjago. Kwbangma Mohila Commission no bo complain sokphai. Chini borok rok omo hai khlai juda kubun dopha bai khe, kubun dopha rok hwnkhe no chwla rok naini mani kubun dopha rok hwnkhe no belai kheno ang bono mane study khaio. Kubun dopha rok khe belai kheno beheya. Chini bwrwi bwsa rokno borok mane rang kisa rwui phano, gift rok rwui phano, chini chwla bwsa rok to gift rok rwani pathaya se chini dophani bisingo. Kubun dopha rok hwnkhe nono molding khlainai no, nono temptation khiklainani rwngo, nono bai khlainai. Mungsa se gift pha rw tenai puja ni gift, aswk khe tei thikla kha hai khe uansuk chini bwrwi bwsa rok. Hwnkhe phatar hani kungkolokni kok sai tongo, wansa hi sasino. Borok twma khlai, borok chwngno chwla rok hwnkhe no, twma hwnai buini aro rang solok rok nai phano, twma twma khlai phano, gari twi phano no guri rw sinai, bike karwi phano guri rw sinai. Chini borok rok tabuk se chwla rok kisisa bahai rok no tongmung swrwngo. Chini borok rok chwla rok bo besi molding kok borok no temptation khiklai yani aswk khe rwngya hai se. Kubun dopha no swrwngwi tabuk khe chini borok rok se sok sana cheng tong hai se. Aboni bagwi bwsarok nirok thani ang obono no sanani muchugo. Nirok hus wngdi, bobisot, nini bobisot no nwng no swnaya khe sabo swnanai ba? Nwng sak sakni bobisot no nwng no swnadi. Ar kamung kandi, bebak no cover khaiwi, nini bwsak no dakni rwui, bebak no bolwi, hakhe no nwng style khaina ba. Bukhuk bo buino necktie khai, bwrwi rok ma ekdom air hostess rok belai ma tok tok khe kaham khe borok bo kaisa ekdom fashion naithok bwle. Oro bwsak bolaiwi, papa pipi khlaiwi, phala phili kawi, half pant kawi, town gwnang gurinani, abo to belai kheno society ni mane mwchangya chini dophani, o tabuk phano aswk standard o soklai maya kho. Aboni bagwi nirokno bwsarokno nirokno koinani muchungo jara chwlarok bwrwirokno bahno jwngni nojorwi naidi. Ar ba bwrwi wngnairok bo haino nijeni no rokha khlaiwi bwta hwnwi bono kaisa rokhok hwnwi kha kadi. Je jaga phano a mote hai tongmani ligi lagai o simini nini brain no nosto khlai tongmani, abo dophani bo haino khoti, nini bo khoti hai se. Aboni bagwi tei ang kok pholok liya, guardian rokno obono no sanai, bwsa bwtwi rokno nirok khel khai di, puja somoyo nirok haino ta ang kha rwdi. Nairwnai nang kha khe nwng guardian telang thang mwtai khulum rwdi, khulum rwui tei waisa nogo telang thang di. Aboni bagwi jara sohoro tongnai rok, bises khai sohoro tongnai rok, para tongnai rok, sikla basrang chwrai rokno o puja jora belai khe sotorko khainani bagwi ang jotoni thani koio hai se. Ang kok mosok kha, jotono hambai.